Tơl anŭn kâo bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi, jing ră anai Siu Lan čang quay pơdah brơi tơlơi mă bruă ih. Ană Jrai ƀai ta, jing ta lăng ih, lăng Siu Lan hăng kơ neh wa pơ plei Bruk ih. Mơi jing mơi rai mă bruă hmua pơdai, kơ ih lăng mơi bruă mơ̆ng čong pơkai, mơ̆ng yua tŭ hiôm lĕ, mơ̆ng kai wa, kai wa, kruh kơ aku, xe kơ anăn mơi hư răm băm. Kruh mơi huă soi, kruh mơi rơmuč či, kruh mơi kơ tui jai tai hă wa, anŭn nah. Kruh anŭn kơnh, tơdah met nong ayŏng adơi ta lăng ak ih, met nong ayŏng adơi ta ni wơr ih, ni wơr bơm lăng kơ kơnh nah. Ta tui Siu Lan hăng kơ neh wa plei Bruk mă bruă hmua pơdai ih. Nah, ta lăng mơi mă bruă ñăm pơ ih. Nah, let's go. Anai jing mơi pơdơi rê klơ̆ng, mơi pơdơi rê tơ̆ng, hlăk 12 mông, tơlơi mă bruă, mơi pơdơi anai wah, phiăn adai, nă Jrai ƀai ta anai ta, tiếp tục mơi huă soi mơi jơ̆ng, huă soi kơnh mơi mă bruă dơ̆ng. Anai jing huă soi dơ̆ng, jơ̆ng wai anai, chuẩn bị tăng nao bruă dơ̆ng. Vâng, thưa cả nhà, và sau đây thì anh em của chúng tôi đã ăn cơm xong và tiếp tục đi làm. Vâng, thưa cả nhà, mà lúc chúng tôi làm thì máy cày của chúng tôi thì đã hỏng nè. Và chúng tôi phải đi thay máy mới. Và máy này thì bắt buộc phải kéo lên trên bờ để cho máy mới xuống cày tiếp. Và máy của bác ở bên làng Vô sẽ đến đây cày tiếp. Một em đang chuẩn bị đem đồ để sửa cả nhà. Sửa xong, đến khi nó nổ thì mình sẽ kéo lên bờ. Chiếc xe con nông ở bên dưới kia nó bị hỏng rồi, đây phải thay xe mới này. Gọi là đội cứu hộ mới đi cày tiếp. Còn máy bên dưới kia thì nó bị trục trặc, vấn đề trong máy á, nên không cày được, nên phải bắt buộc phải lấy xe này để tiếp tục đi cày cả nhà. Và cả nhà nhớ đón xem tiếp tục, chúng tôi sẽ, và Siu Lan sẽ quay tiếp tục cho cả nhà xem nhé. Anai jing ñu dăk kai hua, dăk kâo anai, dăk kâo prăk anai ñu dăk kai anŭn. Yang gah kơ ñu tah, gah tah čơ̆ng wa kơ ñu, anai dăk kai dăk kâo anŭn. Ngă anai mơ̆n đang plơi črang kă anai. Kơi rŭp đơi ană sai sa đơi. Kơ. Kơ alah. Eng lah. Ƀu čă yua kŭ kơ ta gah eng ha gah dih. Anai hao plai. Krăm guah kơdŭt tơ hĕ. Ƀu tăng hao, anai, tăng hao anai. Bruă mă đang čơk wơ̆t ti wă. Anai sang mơ̆ tơ klă phŏn anai. Klă phŏn. Klă čê ôh, tơ klă phŏn đôč. Klă phŏn hlâo. Čê tơ đôč tui. Sang mơ̆ tơ čê tơ anai.